Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан Ленингормӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлд районы рынчындоны кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд рынчындоны размӕцыды фӕдыл. Министр коллективимӕ фембӕлд поселочы цӕрджытимӕ фембӕлды фӕстӕ. Адӕмӕн медицинон лӕггӕдтӕ фӕэффективондӕр кӕныны фӕдыл размӕгонд цы хъуыдытӕ ӕрцыдысты, уыдон бахынцгӕйӕ, Наниты Сослан ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта, ӕввахс рӕстӕджы рынчындоны цы кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдӕттимӕ. Будут привлекаться и привлекаются врачи из территории Российской Федерации. А именно, ожидается приезд двух хирургов именно в Ленингорскую больницу. Это два специалиста. Один из них подбирается с конкретным навыком, а именно владение эндоскопическим аппаратом, эндоскопической стойкой. То есть эндоскопическая стойка будет передана из Цхинвала сюда, для того, чтобы здесь проводить операции. Также я ожидаю приезд анестезиолога и реаниматолога, которые будут составлять вот эту операционную бригаду. То есть будет основной оперирующий хирург, его ассистент и анестезиолог, реаниматолог для проведения различных манипуляций, в том числе и акушерско-гинекологического профиля. Рынчындоны кусджытӕ куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ поселочы цы иунӕг афтек ис, уый ныр цалдӕр азы нӕ кусы. Цӕрджыты бахъӕуы хостӕ Цхинвалы самал кӕнын, ӕмӕ ацы хъуыддӕгтӕ ӕнцон нӕ вӕййы. Министр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы фадӕттӕ ссардзӕн. Коцты Зӕринӕ, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.